Kanyeri salhakpe nimo Amerike mangzu sidun chokpe sinji wimi tenzu ki nandu ta padu ngungkyu nashinbe kusho bani sandra ne sinji wendim ke tenzu ne chidin nangkyu seta ka na yubri. Terden mangzu sidun chokpe sinji wimi ta sinji kusho surba Joe Biden ne sinji le to kusho Donald Trump la kapte ki talu jinda chukchi be che sum nimo bigyu nyedo nishu tambe Amerike sinji wendim nangkyu kapso mangzu sidun chokpe tenzu ba sinzi ki wimi jikbu tila tenki chung yubri. Salhakbe nimo sinzi Donald Trump ki potang kabyo nandu sakwe ba chola sungshe shinambe kapsu, mangzu sidun chokpe sinzi wimi tame tenki te kola gongzu sunga. Kusho Joe Biden ki ningshen jengi dawa lamni kawe, kusho Bernie Sanders ki gyabgyo watsu jidun sidun chokpa la gyabgyo chi sebe choba na yubri. Teya sinzi Donald Trump ne, He didn't really do. What about his delegates? I mean, he said he's going to keep his Kusho delegates. Bernie Sanders ne wimi tenzu de chidin na yu yang tumi wejan ge gyabgyo ka mutu de nyagyu songpa tene yamze shi reje songpa ta sinzi Donald Trump ne kongi chongde tegi sichu la kusho Bernie Sanders ge gyabgyo wa mangbu ne gamu nangi yoba ta kusho Bernie Sanders ta kongi ge war chongde ge sichu te la gongpa tumba mangbu yoba so de ju na de kusho Bernie Sanders ge gyabgyo wa chu kong la gyabgyo ge we sho pingdu Because Bernie and I agree on trade. Sinzi ledo kusho Donald Trump ki kapte do nyedo nishu tambe sinzi windim lengui kapso mangzu sidun chokpe wimi kusho Joe Biden la tenke wa te talu kongda tunju tundu yinbe kone tapa ke Amerike sinzi wimi nando pepgen konlo toshu shido gyogyo yinba tam jidun sidun chokpe ngone kusho Joe Biden ne kuya chetakbe sidun ba shi yinba gyunju dan shenje chaybe tone sinzi Donald Trump la kapte ki wendim nangdo gega to mitu ba ya tabshi kandu namgyu yinba ta ya mangzu sidun chokbe sinzi Donald Trump ge debe lo Xi Jinping chale nangjo la gyunju ta shenje kangma che de webe mima ge samlu gu de kusho Donald Trump gado ari sinzi la wendim ge gega topgyu kanggo dangdop nangyu yinba ta ya kusho Joe Biden ge tingab doyi rimne ge ninzab shindu chiwe gabdir sinzi Donald Trump ne doyi rimne ngongo ge le dun nangcho la gyunju shukchi mutu shukshin yubri. Terde nyedo nish tamba le ari sinzi wendim lingui kongge danshe di ringdo ari sidun chokpa nige sosu godun rupgu tang sinzi pochang gabi shukzi sungwaan ge tala zuene shukchi nangyu yimri.